Bankada Fretilin husu ba komunidade Naktuka iha RAEOA labele ta'uk hodi kontinua halo servisu agrikultór nian iha rai rasik. Deputadu Bankada Fretilin Antonino Bianco hateten, problema Naktuka ne'e responsabilidade governu no estadu nian, hodi garante povu moris hakmatek, nune'e populasaun sira labele ta'uk, kontinua hala'o servisu hanesan ema agrikultór. Ida, povu Naktuka sira, ita-boot sira agrikultór sira, natar imi-nian agora tempu atu kuda, kuda de'it. Governu iha responsabilidade atu tau matan kestaun seguransa. Kaer ukun atu asegura povu nia moris hakmatek, atu halo to'os no natar. Liuliu Naktuka, agrikultór sira ne'ebé ke dadus ohin hato'o, ho natar no to'os, no populasaun sira-ne'e, ita-boot sira iha direitu atu halai natar, kuda hare, asegura sustentabilidade ba seguransa alimentár. Governu responsabilidade atu kontaktu, ko'alia ho nia maluk sira i negosiadór sira para atu bele fó povu moris hakmatek. Ida-ne'e importante, lalika ta'uk atu kuda hare iha imi-nia natar fatin. Ne'ebé ami hotu iha ne'e, i governu, estadu iha responsabilidade atu fó garante seguransa ba imi-nia moris. Obrigadu. Enkuantu iha rai Naktuka, iha natar hektare hamutuk 270, husi númeru ne'e, kuaze natar hektare 69,7 mak sustenta uma-kain 274, no totál populasaun ne'ebé daudaun ne'e hela iha Naktuka hamutuk 1574. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.